Semutnya lagi. Wah, itu udah gede tuh, udah mateng tuh, manis tuh. Ya. Wah, udah mau panen nih. Oh iya, Ji, gue ngeliatin jeruk gua nih. Ngomong-ngomong gue mau nanya nih. Apa, Ji? Gue mau nernak ayam. Ayam? Tapi gue pengen beli ayam perempuan yang udah siap nelor. Lu tau nggak ya beli sama siapa? Ayam, nah ada ayam, Ji. Sama siapa? Itu ada Nur Hadi. Nur Hadi ayam lagi banyak ayamnya dia. Anterin gue yuk, gue mau beli. Oke, yuk. Ayo, anterin gue yuk. Ayo, ke sono yuk. Ntar malam ada janji, duit orang ada. Gimana caranya nih ya? Ah, pokoknya mah. Ini tadi nih tuh, ayamnya tuh banyak banget tuh. Ya nggak? Tuh. Guys. Si Oji mau beli ayam lo katanya. Wah, ini bontok-bontok tuh. Ini? Ya, kayak perawan bocah sono. Ya. Ayam gua, Ji, pokoknya tenang bae lo. Oh, gue emang lagi nyari yang begini, udah siap nelor. Ini udah lulus uji. Maksudnya udah sering ngelor. Ini, pokoknya kalau lu bayarin ayam gue nih, ya, lu bisa dapat telur banyak. Yang bener. Ih, gue percaya. Tuh. Nih, ngomong-ngomong berapa duit? Ini. Kalau sama lu Muji, kagak mahal-mahal dah. Berapa? Ini ngomong orang-orang udah mau 300. Buset, mahal amat. Lu mau 200, be. Coba gue lihat dulu, bener lu mau 200 sih. Gue sama temen nih, harga damai. Tuh. Oh iya nih, ininya gede tuh gue pegang. Goyangannya aduhai itu, Ji. Harga damai dah sama lu mah. Tadi lu setuju ora nih 200? Gue bawa duit cuma gocap dulu pegang ya. Ah, tapi kekurangannya gampang. Orang lain mah 300 juga gua sama gimana ya, sama lu kan temen, Ji. Udah 200 deh nih, gua kasih gocap dulu. Nanti sisanya gampang besok. DP. Iya, DP. Udah lu pegang aja. Ilah pakai malu-malu. Udah daripada kagak dah sama temen mah. Lu bawa nih ya. Komisi jangan lupa. Ada dah lu kebagian. Komisi jangan lupa, komisi. Ya. Iya. Lumayan buat ntar malam. Kok nih ayam kagak nelor-nelor ya, udah 1 jam lebih tuh tungguin. Rek, ngapain lo? Li, gua beli ayam mau nernak. Iya, terus? Kata Nur Hadi, ayam suruh tungguin nih. Lo dibohongin lo masih Nur. Ini mah ayam nelornya entar kalau udah dikawinin. Lah, lakinya ada nggak? Kagak ada. Ya lu kawinin. Gue yang ngawinin sendiri. Kata Nur Hadi suruh tungguin 1 jam nelor, ya gue tungguin. Ah, lu mah kayak orang bego. Lu mah udah dibego-begoin, bego-bego lagi. Ya terus gimana? Ya, balikin aja. Sialan banget Nur Hadi, gue dibohongin. Kemarin juga gue begitu beli lanang katanya nelor. Gue beli. Lah begoan lu, mana ada yang lanang nelor. Lah makanya. Akhirnya gue potong, gue makan. Nah, ini gue balikin aja kalau begini ya. Lah iya, lu sih dibego-begoin. Ayo, anterin gue. Sekalian gue gubris tuh. Hihi, jagur. Nih. Emang nih tukang ayam ngeselin. Bos. Rese. Nah ini emang nih yang bikin rese. Kemarin jual sama gua, laki-laki katanya bisa nelor. Sekarang ini bilang katanya nih ayam gua suruh tungguin 1 jam nelor. Gua tuh kagak jadinya. Gua minta balikin duit gua aja sih. Dikerjain kan? Kerjain gua aja. Tuker ya. Udah. Gua duitnya sini. Jago ini jago. Gua nggak mau ah. Udah dikerjain sama lu. Ini duit gua minta balikin duitnya ya. Oh, jagur masuk lu, Gur. Vera udah minta komisi lagi. Gua nggak mau tahu urusannya. Sini. Buat ngopi aja. Ya udah yuk, ya. Nggak bener nih. Beok. Aduh. Urusannya bisa runyam ini. Aduh, no, masuk dulu ah. Ntar kalau ada lagi ya, tenang aja. Kayaknya ini mah nih dapat duit. Komisi gue tadi, jangan lupa. Komisi apaan? Jual ayam masih Oji. Bujuk kuning dah lu mah per. Lu harus tahu ceritanya ya. Ayamnya diambil lagi. Lah, kok bisa? Ya ambil duitnya. Kok bisa? No, ayamnya gua kandangin no, ada. Nah, lu gimana sih balikin lagi? Gara-gara si Ili. Ah, beres kebon dah. Ah, gimana? Ili buka kartu. Satu. Gagal dong nih. Gagal kita rencana nih. Boro-boro lu. Pokoknya mah, aduh pusing dah kepala gua dah, aduh. Payah bisnis sama lu. Dah. Atau kalau gue lagi puyeng, komisi baik lu mah.